Yayi bakadeli pano kuli press briefing ya chipano cha DPP. Tiyeni tiyimvere tiyionere pamene baba ndithu kumene kuti kumangochi ku Page House kunyumba kwa APM. Ndiye tiyeni tikhale pomwepo chifukwa muli nkhani zikuluzikulu komanso even nkhani za kupangidwa ataki. Nkhaniyo sayilongosola agangata komanso achisale nawonso ndithu alongosolanso. Guys, thank you so much Malawian cameras. 5 mona ndikuti ngatane po ino 600 or 6000 amene ndamene ngate amathakwi chabwino mukaona mchithuzimu komanso amene mutitsatira pawelesi mtsogoleri wa chipani cha DPP komanso mtsogoleri wa kale wa dziko lino apita Mutharika afika mchipinda muno kuti ayankhule kwa atolankhani ndiye ndikuperekeni kwa amene ayendese mwambo umenewu a Shadrack na Malomba. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, the former President of the Republic of Malawi and President of the Democratic Progressive Party, the Secretary General, Honorable Peter Mukito, the Vice President, Central Region, Honorable Alfred Gangata, the Vice President, Southern Region, Honorable Joseph Mwanamveka, the Leader of Opposition, Dr. George Chaponda, the Director of Elections, Honorable Dr. Jini Matanga, the Director of Youth, Honorable Norman Chisali, the Administrative Secretary, Honorable Francis Mpepo, the National Organizing Secretary, Honorable Sami Suleiman, the Regional Governor for Southern Region, Honorable Nchacha, and also the Presidential Advisor on Organization, Honorable Chipungu, and all dignitaries that are gathered this afternoon. Good afternoon. Chakomera a President to Professor Arthur Peter Mutharika kuti ayankhule ndino amalawi lero pazimene zikukhudzani komanso zimene zikutikhudza ife Malawi muno mavuto amene tikukumana nawo. Ndiye mosataya nthawi mundilole kuti no tisanambe mwambo umenewu ndiyitane olemekezeka Honorable Chipungu kuti atike m'manja mwa Mulungu kuti mwambo umenewu uyende bwino. Bwana mundilole kuti ndayitane Honorable Chipungu. Sikomo kwambiri bwana. O God of our people, rich and poor, young and old, famous and unknown, may you pour out your spirit upon us and cleanse our nation of fear and hatred. Fill us with compassion and peace and thirst for justice. Give our nation a new beginning in your grace through Professor Peter Mutharika, the incoming president. With this I pray to you, God. Amen. Amen. Tikutokozeni Honorable Chipungu chifukwa cha pemphero limenelo. Mmene nnafotokozera muja kuti mwambo uno ndi mwambo umene a president athu amene so ali a president opuma dziko lino, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, amene timachitwa dzina kuti adati, akufuna kuti atiyankhule ku mtundu wa Malawi tonse. Ndiye mosataya nthawi ndi apatsire iwowo ndayimike kapena ndayitane kuti no akuyankhuleni ndiponso atilandire malo ano ndipo akulandire nonse Malawi amene mukumvera mukutitsatira pa masamba osiyanasiyana. Ine ndili pano ndikukhala Masters of Ceremony, zinanga ndine na Malomba amene ndine National Publicity Secretary. Tikudziwa kuti mukutitsatira ngati enanso mwangolowa kumene mukutitsatira mwambo uno ndi wa DPP pamene ya President athu Professor Arthur Peter Mutharika akuyankhula ku mtundu wa Malawi. Tikumvekera pa masamba osiyanasiyana, tili pa Times, tikumvekera pamenepo pa Facebook, pa TV, komanso pa radio, komanso tili pa tsamba la DPP Facebook, tikumvekeranso pamenepo. Komanso anzathu azodiaga akutitsatira nawonso akutitsatira panopa akuperekanso uthenga ngati omwewo. Komanso matsamba osiyanasiyana tilinso ndi malipoti osiyanasiyana amene ali pano
amene sakutsatira mwambo umenewu. Kuti satayi nthawi kwambiri bwana ndikuloleni tsopano, this is your time to welcome the reporters that are here, but also to welcome everyone who has joined us and who is following us on the various media platforms. Your Excellency, sir, this is your time. Thank you. The program today, I decided to call this meeting so that you can talk to the Malawi people about the problems that are happening in this country. What I'll do, two things we're going to talk about. First of all, the violence that's happening in this country. And secondly, attempts by some people to create conditions that will make it impossible for us to hold a free, fair, and transparent election. So I'm going to talk about those two things. Now, the procedure this afternoon is, first of all, I'll ask the Vice President for the Central Region, Honorable Gangara, to speak, to explain to the Malawi people what happened last Sunday at Imponela. That'll be followed by also a statement by Honorable Kisale, Director of Youth, who also explained what happened at Imponela that particular Sunday. Because there have been statements by senior members of the Malawi Congress Party, which I think are very irresponsible statements, implying that actually this was staged by DBB itself to attack itself. I think it's the most irresponsible attitude and really is totally unacceptable. So what I'll do today, after Honorable Josiah has spoken, the Secretary General, Honorable Peter Mukito, will talk a little bit about the election, the whole terrain that exists today with respect to the coming elections, and then after that, Honorable Jean Matanga, the Director of Elections, will give us some of the technical aspects, what's happening with the process, the electoral process that's happening or has happened so far. I've also invited Honorable Manamveka, our Minister of Finance. I'm sure last minute, just a few hours ago, I apologize for that, but I thought I want him to speak about what happened with the extended finance credit facility of the IMF. An extremely important event that has happened. I don't know if Malayans know the implications of what has happened, but it's very important. I think if you look at that statement very carefully, I'm sure Joseph will explain it better than I can. I'm not an economist. But implying there that we're waiting, we're not going to give you any support until you have an election. That's what they're saying there. And they're saying very clear, they better watch, who you elect. If you elect these people again, we're not going to give you any money. It's very clear. The message is very clear. So I think it's a wake-up call to Malawians that will have a very, very serious situation. It had never happened before in this country. We had the ECF, which they decided to cancel when they came in 2020, simply because we had negotiated that extended credit facility. Since then, they've failed for 5 years to negotiate a new one, because they've failed to come up with policies that are acceptable to the IMF.
Anyway, Honorable Mwanamvika will explain that better than I can. After Honorable Mwanamvika, then I'll speak. I'll give my remarks, closing remarks, and then there'll be a question time, and then we'll conclude this event. So once again, let me welcome you all for coming here, and please feel at home. So Honorable Gangada, you can take the floor now. President, ndinotenda bana ntsiwalero mutaona kuti zinthu zimene mu Malawi munaona kuti mtundu wa Malawi udziwe chombo chenjeni kwambiri kumene tukuchokera Central Region, kumene kuli mavuto ambiri mmene akuchita anthu a MCP nkhanza zosiyanasiyana kwa anthu adzipani. Ndiyankhula kwambiri zimene zikuchita ku Central Region komanso zimene zinachitika pa la Mulungu lapitali pa 11 May 2025. Tinakonza msonkhano wathu kukapanga kuntchisi umene tinakonzekera kwa kanthawi ndithu. Tinanyamuka kupita kuntchisi nthawi yabwinobwino ine chama past 1 timafika kuntchisi around 3:30. Tinapanga msonkhano wathu wabwinobwino, msonkhano unatha around 4:30 timanyamuka kuntchisi kuti tizibwerera ku Lilongwe. Koma tili pakati pa pokuti tizikonzekera tizibwerera, tinadzemba kulandira malipoti onena kuti akonzekerani pamponera afuna kupangani chipongwe. Ndiye ife sinachedwe tinakhala pansi ndi Deal of Youth Honorable Chisale ndikuti pange verify information amene ngati alolondola. Ndiye tinapanga verify kupeza zinthu zolondoladi. Tinafika kudziwitsa a police apantchisi office in charge TS Chombodzo. Tinayimbira phone and iwonso anapanga so confirm kuti ndizoona ali zimenezo na face leva zomwezo kuti afuna kupangani chipongwe pamponera ndipo anthu achinga njira zonse. Ndiye tinafunsa chochita, analuza musanyamuke kaye mudikirire. Tinadikira pa Pima filling station kwa almost 2 hours kuti atipatse direction kuti tiyende bwanji, poona kuti tinali ndi masapota ambiri ena amene ayende nawo especially azimayi amene amatsatira kuchoka ku Lilongwe, komanso azibambo ena amene amaliperekeza poona kuti anthu amene ngapereketse. Ndiye tinaona ndi chabwino tidikire apolisi. Ndi apolisi aja atankhula mafoni aja anapeza kuti anatiyankha kumponera kunena kuti kumene kuli bwino, zonse zili bwino titha kunyamuka. Koma tili funa zinyamukanso anazembaso foni kuti yayi musanyamuke panopa anthu aja achinga magalimoto, komanso amaphwanya magalimoto amene akudutsa musewumo, komanso amanga madubuloko awapheso mateyala. Tili pakati pa zimenezo kunadzabwaso mafoni ndikunena kuti pabwera anthu afuti pamponerapo musamale. Ndi foni imeneyo inabwera kudzera mwa National Deal of Youth amene ali Anomala Chisale. Ndiye tinagwirizananso kuti apa nkufunika apolisi atiperekeze. Titabwereranso kwa Chombodzo amene ali office in charge apantchisi. Iwo anaona ndi chabwino kuti atipatse police escort, koma atafunsa mabwana awo kwera 30 anawuza kuti palibe chifukwa pasani police escort. Tapatsa escort ngati ndani iwowo amene waende o asinthe njira ina akazungulire chakumalomo kuwatukira kwa Santhe kupapira ku Lilongwe. Ndiye tinagwirizana kuti ifeyo Malawi ndi wathu, teni ife nyamuke tizipita ku Lilongwe tilusansa omwewo,
tione kuti chikendi chani. Ndiye a national field director anazembaso phone ku area 30 kwa Director of ID Madam Jesse Nyolongo amene nawo sanafufuza anatsikimizira kunena kuti china chilichonse chili bwino ndipo ife tinyamuke. Tinanyamuka kumapita ku Lilongwe kudutsa msewu umenewo wochoka pa Ntchisi ukafika Mponera watala waukulu. Tikuyandikira pa bridge ya Mponera anadzatimitsa anyamata ena kuti mukupita kusikuti bwino anthu akonzekera ndipo amukana chipongwe. Tinayimali kumvu yonse ndikukambirana tayambe sufuna polisi anena kuti yayi zonse menepo zili bwino dutsani. Ife tinyamuka poona kuti apolisi alitsikimizira kuti china chonse chili bwino. Titango oloka bridge kuti tifuna trading ya Mponera pamene adzemba kuona miyala kuti amba kutigenda chigulu chamba kubwera tikufuna zifika chapakati pa Mponera chapa mashopu ndi pamene adzemba kuti pakati pa magalimoto athu amene anali mbuyo pang'ono kunadzalira sound za futi mmene timadzachewuka kupeza kuti magalimoto imodzi yapita kutchire ndipo yayamba kuyaka. Tinadzayima tonse pa msewu paja ndikuyamba kuona kuti chikendi chani. Tinadzapa sound za futi zikulirabe ndiye mwaiso cha Mulungu tinadzaona kuti Honorable Director of Youth nawonso analinso I think ndi futi yawo pamene anadzaliza kupeza anthu yanawathawa. Ndipo madzatuka mawu kuti anthu akonzeka nawonso ali ndi futi. Anthu anathawa kuyamba kulowa Ntchire. Kenaka ife tinamene paja kuyamba kuyang'ana galimoto ija kuti mwina tiyese kuzimitsa zimene sizinatheke mpaka galimoto ya Toyota Quantum ya Nyuwani imene inapsira umwepo chifukwa choti anayombera pa tanki ndi kuyaka. Tinaona ndi chanzeru kuti tikapanga ripoti ku polisi chifukwa polisiyo anatifotokozera kuti zonse zili bwino. Tinanyamuka kuti tikapanga ripoti ku polisi. Titafika pa Mponera polisi tinakumana ndi AOC ama Mponera polisi ndipo tinafunsa kuti mali zonse zili bwino chifukwa chani takumana ndizi. Ananena kuna kuti yayi ife sitimadziwa koma kafukufuku anadwasa pa Mponera kuti iwo AOC a Mponera polisi anauza anthu atsike mashopu chama 5 o'clock. Mwatsoka ilo magetsinso pamene Mponerapo panali mdima kwambiri. Ndiye tinadabwa kuti ngati iwo amadzionera kuti samadziwa china chilichonse komanso pali bwino chifukwa chani amakauza anthu kuti atsike mashopu 5 o'clock. Tinafuna kuti repese statement tili konkuja kunadzabwera tsopano zigawenga zimene timazithawa kuja kuyamba kugenda mene paja kuyamba fa kutimenya. Ife tinathawira mkati mwa polisi. Kenaka tinayamba kuthawa kunyamula magalimoto athu anthu aja anaphwanya polisi ndikuyamba kumenya ndi polisi. Zigawenga zija ife tinasintha njira kuona kuti pano wambika nkhondo ngati anthu apophwanya office amamenya polisi isatikhudze pamene nawonso apolisi amambothetsa magalimoto awo ndi ifenso limodzi ndikumathawa limodzi kusintha njira. Titasintha njira kudusanya kwina tinapeso mene kosa amanga sulu block. Mwamwayi tinathamangisa anthu aja ndikugwirapo mmodzi amene tinakampanga handover ku Lilongwe polisi. Mwachidule ndimene ayendera koma izi sikuyamba kuchitika Central Region nkhani ngati zimenezi za ngozi zonchozo. Ndikumbukira kuti pambowe panachitikanso nkhani ngati zomwezi pambowe filling station zimene anthu a DPP ankafuna kuti apange dipiti wawo aende pa ledi yawo ya chilungamo komanso ya chikondi yosafuna kulimbana ndi anthu. Kunapeza kunabwera zigawenga za zikwanja zimene zakhala zikutema anthu mu Lilongwe komanso amene akhamulephetsa munthu afuna panga mademo anyamata a Malawi Congress Party. Anthu aja anajambulidwa zithuzi ndipo pena paliponse anthu odziwika anthu kapanga ripoti ku polisi mpaka tsiku la lero anyamata achipa cha DPP analuzaso magalimoto awo ndalama za nkhani chifukwa cha anthu ankhanza anyamata ochoka ku Malawi Congress Party.
palibe chimene chitika mpaka tsiku lero tikunena pano, palibe anthu amene amangidwa. Nkhani zimenezo sidziwa kuti zandi mtundu wanji. Kuongezerapo palinso nkhaniso imene sinachitikanso ku nyumba ya malamulo imene ma MP athu anali ku parliament anapangidwanso chipongwe ndi zigawenga zomwe zija. Mpaka tsiku lero palibe chimene chachitika, tingopeza pamangidwa chipongwe ife anthu a DPP. Funso nkumati kodi anthu ife tikhala moyo umenewo wozikhala pamenyedwa nthawi ndi nthawi, kodi chipanichi kodi ne dzikoli ndile musibirokha amalawi ife silikhudza? Kodi ifeyo tinene kuti tizikhala moyo othawathawawo? Kodi nanga anyamata nathu ifa achipani amene apanga control kuti musamange nkhondo monga Professor Arthur Muthatha president athu amatiphunzitsa kuti zikhala anthu achikondi komanso anthu amtendere, tisamapanga chipongwe anthu mmene akupangira anthuwa achimache MCP. Tidzakhala njo mpaka liti amene akulepheretsa kuti anthu asamapange misonkhano yawo topanga zinthu zina? Komanso ndimafuna ndiyankhulenso kuongeza pamenepo kuti zimenezi zikudza, komanso ndikutsikimiza kuti zikuchoka kwa anthu a MCP. Mwachitsanzo masiku apitawa, mayiko apitawa, ona bwa Chimwendo Banda ankapangisa msonkhano kusalima umene anayankhula poyera masonkhano, ndio maklipa amene alipo kunena kuti kuno kwabwera anthu a DPP musamvere, akwabwera zinga zawo za moto zomapanga boom boom boom, ameneyo musamvere, ndipo amene akuona ngati akwenda mwamba kumene ndayenda pansi, ndipo zimenezo asiya. Ndiye nkuona kuti after adankhoza Chimwendo ife tipanga msonkhano ku Chisi tikupangidwa chipongwe mamponera. Zikutsikimiza ndi mawu amene ayankhula Chimwendo kunena kuti ife tikwenda mwamba ndipo atipanga chipongwe. Komanso kuongezerapo Achimwendo sayankhula mobisa, amayankhula ndithu kunena kuti ife DPP athanafe. Kuongezerapo Achimwendo akhala akunena mafumu a Central Region achichewa amene akhala apita ku State House kumene akhala makamba zosiyanasiyana ndi mafumu, koma ndingoyankhula nkhani pang'ono yatake yomweyo imene akhala amayankhula ndi mafumu a Central Region kumawuza kunena kuti pano bwera kamwana kachinyamata kachichewa kamene kafuna kugawa mtundu wachichewa, musakamvere kameneko kakuti kakudedza ife thanako ndipo kalibe mtunda. Zimenezi Achimwendo atautsimiza lilipo tsiku limene ndi mafumu akudedza amene anatifotokozera. Panalinso Honorable Chinkhondo MP wakudedza ngati adafuna umbulu umene ulipo, ndi mafumu onso alilere kuti athamanga ku front, ndipo anawa yankhonena kuti ngati mwalephera ndise dziko ndi bwino musamanga atake anthu, munthu ena aliyense ali ndi ufulu osankha chimene akufuna. Ndipo mawu amenewo anayankhidwa kuchoka kwa mafumu a Central Region achichewa. Ndithokoze kwambiri mafumu a Central Region amene akuzindikira kunena kuti zinthu zisone muno Malawi nolife ya mafumu kamene ife ya chipani cha DPP, koma chifukwa cha yokha kuti alephera kuyenda dziko. Ndimafunanso kuti ndiyankhulenso pang'ono nkhani ya ataki imene kuchitika muno Malawi. Nkhani pang'ono ngati ngakhale sikukhudzana komabe ndifotokoza. Kuno tinafika ndi abusa a CCP Ankhoma Synod anadzabwera kuno ku Page House, anafuna nthawi itali kwambiri kuti afuna acheze ndi Professor Arthur Muthalika, ndipo tinapanga msonkhano kuno zinachitika. Chomvetsa chisoni anayamba kupanga ataki kuti ena sanazibusa. Ndimafuna kumanga kalifai kuti anthu amene samanga zibusa anali madriver komanso conductor amene mwina sanavale mwabusamo, koma anasankha kufuna kunyazitsa mwambo umene ali kuno golo khalokalo lopanga ataki ife anthu a Central Region. Ndimafuna ndinene kunena kuti azibusa amene angasazibusa CCP tikunena pano awapanga samoni kufuna kuti awachotse mipingo anali na discipline committee ambirimbiri more than 50, komanso ngati unama zimenezi anditsutse. Ndimo amenewa a president ndithokoza kwambiri kuti mulipasa nthawi imeneyi kuti ndithofotokoza za nkhani imene inachitika ku Central Region, komanso ngati zimene zikuchitika muno Malawi zosiyanasiyana. Ndinene kuti ndisemene pabwinako aongezera youth director Anomana Ngisale zomwe kwambiri. Bambo Chisale
tisanafike kuti tinene za kunchisiko, tinayitanidwa ndi Inspector General komanso Commissioner Central Region anali pomwepo, komanso Deputy Inspector General Bambo Mwanga, komanso Director of CID Jesse Nyilongo, ndi ma DCP ena ndi maudindo ena aku polisi, kuti tikambirane zokhudza mtendere, kuti tikamakhala misonkhano mwathu tisamamenyane. Ndipo iwo apolisi anavomereza kunena kuti tiyeni tiyambe moyo wina, ndipo mukafuna kuti mulankhule nafe muzitiimbira mafoni, mutenge mafoni namba ama bwana osewa aliyense wa polisi mukhoza kumuimbira ngati muli ndi vuto. Ndipo tinagwirizana za mtendere. Nitafika kunchisi aliyense akhoza kutenga speech yanga imene ndinalankhula kuti amvere, even apolisiwo akhozanso kumvera zimene zinatsutsana ndi zimene zinachitika. Chifukwa ndinalongosola kuti okay, takambirana ndi apolisi, kuyambira lero ife a DPP ngati tili ndi vuto achinyamata izidutsa mu channel moyenerera kuti tizilankhulana ndi apolisi mwamtendere. Ntangomaliza speech imeneyo ndinalandira phone yondiuza kuti lerolo nde nonse muthera kuti muthera komweko. Ndinaitenga nkhaniyo ngati amasewera, sinaitenge ngati kuti nanga sifa asilikali, ndimangoti nkhani yaying'ono iyi titana nayo. Kena kunoona kuti nkhani ichabe ikubwerabe and mwa serious. Tinakumana pa filling station, ndi tinayamba kufunsana tiyenda bwanji. Okay, tiyenda azimayi watipanga nawo bwanji, tikana katoka amunafe tinenera kungonyamuka ndatano ndichite check kai. Ndi ndinapanga check, ndinayankhulana poyambirira ndinayimbira a commissioner a Central Region Mai Barbara Nchenga. Inali funso kwa iwo, madamu mundithandizeko, mmene munagawa ma region anu sinimadziwa kuti kodi region ndi andani, kumponera ndi region ya ndani. Ndi anandiyankha kuti imeneyo ndi Amayi Manjolo. Bwanji anandipasa funso, ine ndinayankha kuti tikuoneka ngati kuti umene kuti kuzokumana ndi maataki. Okay fine, mwayimbira Manjolo komabe ineyo mwandiuza ndamva, koma mwini wake ndi uyu. Ndipo ndikanena kuti anandiyankha mwamwano kamene mwachipongwe ndinama, tinayankhana muno bwino. Ndinatenga foni ndikumuyimbiranso Jesse Nyilongo amene ali director wa CID. Madamu paja munati tizikambirana, tili ndi problem anandiuza kuti okay, takumvani, tifufuze poti anyamata athu ali pa ground, atiuze mmene zilili kumeneko. Sipanapite nthawi anandiyimbiraso foni. Okay, ndawadziwitsa a deputy Inspector General Operations, komanso muli ndi ufulu kuwayimbira kuti mukambirane nawo. Nati okay, chabwino ndakumvani madamu. Sipanapite nthawi ndinayimbanso foni ija. Madamu, zimene tikumva situkumva zinthu zabwino momwe muja anafotokozera Honorable Gangata. Ana kuti no, ifeyo tikufufuza anyamata athu ali pa ground, koma zimene mukunenazo tikusemphana zimene ife tikuziona pa ground. Nata chabwino. Tinanyamuka ulendo wathu. Titanyamuka tili mkati mwandime mwina ena amene anaona ma Facebook, Honorable Gangata analankhula kuti akuluakulu tili mtrouble, anytime tikoza kuona zinthu izi. Zitatero tinayenda mmene zimachitika zinthu izi kuti kwamveka sound. Nthawi yomweyo ndinatenga phone kuwayimbira Mai Jesse Nyilongo. Nthawi yomweyo, madam, tili mu ambush. Ndipo kumbuyo kwanga kunali George Saonda. Anandipatsa funso kuti zikachitika moteremu ngati we msilikali upanga chani. Namuza kuti ndauza kale anyamata zochita. Chifukwa nthawi imene futi inalira konivo yonse inayima. Ndipo itayima ndinauza anyamatawo zochita. Ngati titakumana zinthu izi inu musapange izi. Zimene zoti zinazo siningalankhule chifukwa ndi zathu za usilikali mmene mmachitira mukakumana ndi ataki.
ndesi ningazike pa air koma ngati wa polisi atafuna kuti adziwe kuti chidachitika no ndi chiyani futi italira ndi akuyenera kundifunsa kuti ndi alongozolere. Zitachitika motero momwe ananena vice president, ine nanena kuti okay fine, mmene zakhaliramu tiyeni tinyamuke tidzipita ku Lilongwe. Ndipo VP ananena kuti no, tipite pa polisi. Nati no, tikapanga ripoti ku Lilongwe, tisapange ripoti apa. Ifo tikapanga ripoti apa tiyamba naso ndi anzathuwa. VP anati no, tipange ripoti pomwepo patichitikira zinthupo. Your Excellency, tikufika pa polisi ya Mponera. Apolisi anatuluka ndikuyamba kwa kankha anyamata amene amene amathawira kuti ku polisiku. Zimene neyo zidanifesa chisoni and zidandiwawa mu mtima mwanga. Bwererani kuno siku chipani, bwererani. Opanga zimenezo akhala mwini wake osimbwana. Osadiso kapena sergeant kapena constable ai koma OC. Ndinalankhula mawu. Bwana OC, ndingakupempheni kuti mulankhulane ndi wamkulu wathu amene tinaye pano amene ali vice president. Ngati mulepere kulankhulana ndi vice president, bwanji mulankhulane ndine. Koma bwana amene yoyo bwana kuti ndi wa polisi mwina akudziwa ndiyeyo. Anapanga behavior yoyipa kwambiri. And kuchilokanga kuti mwina ndi constable, mwina so constable ali bwino akhoza kumalamula pa station ipo. And anachita kuonekeratu kuti iyeyo akupanga ndale osati kuteteza anthu. Tinavutika, Your Excellency. And kunena mwa chilungamo ndi athokoze anyamata amene tinali nawo. Chifukwa tine ndi security yokwanira kwambiri. And security amene wawa, Your Excellency, si anu yayi. Nda security vice president. Chifukwa vice president mwina anali konka ulemu pang'ono. Pamene akanakhala kuti ndi security yanu mwina pano mutamvote nalibe mabatire tagwetsera kucha. Chifukwa zinali zinthu zoti ifenso tidamva kupweteka kwambiri kuwawa. Kuti tithandizidwe ndi polisi sitinathandizidwe. Sindikupanga blame kuti headquarters sina ndikuti ndinayankhula nawo bwinobwino kumvetsetsana, koma OC wa apa pa Mponera ndi amene anapangitsa nkhondo yonseyi. Endi kwa ine kuweruza kwa ine, Your Excellency, ameneyu anachita kutumidwa. Chifukwa iyeyo ngati wa polisi mene ndimamupeza Your Excellency atavala ka vesti zokuti so ndi wa polisi ka vesti itu mtima silipa sitake tili kuphazi. Anake awiri wa CID mmodzi ndi kanali constable sinamuone bwino ifota navaka sukumba. Your Excellency ali oledzera mpaka na ndinafika kunena kuti ndikumuimbira foni pano pa Inspector General, ndikamachoka pano Inspector General adzaone yeka kuti asitikali yake aloledzera mowa. Nditangotero anaja anathawa. Anzawo anauza tawani 14 nali ntazindikira kuti aloledzera. Your Excellency, tsiku limeneli popanda ineyo kuti mwina ndinaomba mfuti, Your Excellency, anthu akanavulala. Endi mwina so akanaphedwa kumene. Vuto limene tili nalo, Your Excellency, anthu kumalawi kunoko ali ndi mfuti manyumba mwawo koma sima expert amfuti. Ndipo even ngati MCP kutenga mfuti kuwapatsa anyamatawo, adziwa kuti anyamatawo ali in trouble. Chifukwa mfutiyo sakuidziwa kuigwiritsa ntchito kwake. Your Excellency, pompo anena zokhuzana ndi nkhanza zimene akhala kuti panga. Chipungu kwa mbwatalika anampukanyira galimoto. Munthu oti amaziyendera zake amakagula mankhwala munthu sakupeza bwino. Ndikukumana naye ndikumpukanyira galimoto. Tikunena pano akufufuzabe up to now. Nde Your Excellency, izizi ifeyo ngati anyamata a DPP tatopa nazo. Ndipo tatopa. Statement imene ndidakapereka ku Nchisi ndi zimene zinachitika zosiyana. Mundi panonso even anyamatawa mesa ino mwanena kuti tisiye zinthu izizi. Today akuti pangaso izi nafe tibwezera ndati president wathu amakana ubwezera ndipo asapezeke wina aliyese obwezera zinthu zimenezi. Your Excellency, ineyo ndikwathokoza anyamata wonse amene tinali nawo analimba mtima pa Mponera sanathawe, even munthu mmodzi sanathawe. Ndipo nkhondoyo tinayimenya ndikupeza kuti nkhondo ija ndikuyiwina ndikumapita.
ndipempheko pang'ono kwa anzathu a MCP tiyeni tipatsane ulemu chifukwa iwo sukuti ndi anzeru kwambiri yayi ifeso tili ndi ma expert amenenso anachita kalowera mklasi kumadziwa kuna kuti okay mfuti imagwira ntchito motere iwowo ambiri ndi anthu oti anango atola kutengani mfuti muzikaomba ukhoza kukhala ndi mfuti koma kugwiritsa ntchito kwake usakuidziwa mapeto ake anzawo kapena kuti ife tidzalanda futi yawo yomweyo nkwatibulira futi yawo yomweyo mfuti si chinthu choseweretsa iyayi Your Excellency mwachidule mmene zinthu zinalili uku sizinali bwino ndipo kunena chilungamo sizinali bwino anyamata athu ena anavulala kuvulala chifukwa choti mwala ukuchoka uko ndikubwera ndikummenya nawo. Your Excellency chonde Your Excellency ife tikugwada kwa inu ngati kholo lathu kuti tilankhulireni koyenererako kuti atithandize for next time izizi kuchitika mwina tiyerekeze kuti akugenda konivo ya former president ine ndili ndi mphamvu kupanga china chilichonse chifukwa ndikufuna kuteteza former president siningalolere nena kuti former president mwala umupeze kapena chipolopolo chimupeze ineyo ndilipo chifukwa inu ngati mwapangidwa chipongwe even achakwera adzabwera poyera ndikunena kuti former president wapangidwa bwanji chipongwe mmangeni chisale ndipo ndikhoza kumangidwa chifukwa choti mwandira chipongwe. Nde Your Excellency tilankhulireni koyenererako ziko mkwambiri Excellency. Malawi Camera.